guys, selamat datang di Homestelnya Squishy-nya Chelsea. Hari ini aku mau jualan squishy, mari kita mulai. Halo guys, aku mau ke Homestel Squishy-nya Chelsea. Ayo, sekarang aja yuk. Halo Mbak Chelsea, aku mau beli. Oh, Mbak Chelsea, ini boleh di squeeze nggak? Aku squeeze ya. Wah, ini bagus banget. Ini seru banget, aku mau ini deh. Ini apa? Wah, ini kuetar ya. Kuetarnya kok tingkat. Ini bagus banget Mbak Chelsea. Nah, lanjutnya. Wah, ini imut. Yang kecil juga boleh di squeeze kan Mbak Chelsea? Aku mau ini. Aku sudah punya yang galaksi di rumah. Terus ini. Sama apa lagi ya? Sama es krim ini aja deh. Udah Mbak Chelsea. Besok aja deh. Ini. Berapa Mbak Chelsea totalnya? Ya sudah, 100.000 aja. Ini. Kasih. Halo guys, saya mau pergi ke Homestel Squishy-nya Chelsea. Saya akan borong semua squishy-nya Chelsea. Halo Cel, aku mau beli. Wah, ini bagus semua. Ini boleh di squeeze kan? Nah, aku beli deh. Aku ini beli. Ini juga. Ini. Wah, bagus-bagus. Ini deh. Terus apa lagi ya? Wah, kayak gini. Iya, itu. Apa lagi ya? Ini, wah, ini. Pasti aku bisa membayarnya. Ini. Udah deh, ini aja. Yang lainnya jelek-jelek. Di total ya. Totalnya 250. Oke, aku pasti bisa membayarnya. Sebentar ya, aku ambil di dompet. Loh, kok cuma 2.000? Tuh ada. Loh, kok nggak ada? Aku cuma punya 2.000. Gimana ini? Beli dong. Ya, tolong boleh dong. Ini mana harganya nggak cukup. Ah, ya udah deh, nggak seru. Halo guys, aku mau beli ke Homestel Squishy-nya Chelsea. Yuk kita lanjut yuk. Kita pergi ke Homestel Squishy-nya Chelsea. Hai Kak Chelsea, aku mau beli squishy-nya dong. Mana shopping bag-nya? Yang ini harganya berapa Kak? Ya udah ini aja deh. Yang ini aja deh. Mana lagi doh? Jangan ini mahal. Loh, gimana sih? Terus aku harus beli yang mana? Yang di situ. Loh, ini kan kecil-kecil. Aku kan pengen yang besar. Yang di situ. Gimana sih? Ya udah yang ini deh. Jangan ini. Ini haus. Ya, terus aku harus beli yang mana ini? Harus beli yang di sini aja. Ah, gimana sih? Tapi kan yang di sini kan kecil-kecil. Aku kan nggak suka yang kecil. Aku suka yang besar. Ya sudah. Yang ini aja deh. Nih. Jangan ini. Gimana sih? Kok semuanya Mahal, nanti nggak bisa bayar. Kok semuanya nggak boleh dibeli deh? Ya sudah deh, nggak seru. Aku pergi aja deh. Halo guys, aku mau pergi ke Homestel Squishy-nya Kakak Chelsea. Ayo.
Halo kakak Chelsea, aku mau beli squishy-nya dong. Wah ini bagus, ini harganya berapa kak? 60.000. Ya uangku cuma 3.000, aku pengen banget yang ini. Gimana kak? Aku nggak punya uang. Aku pengen banget yang ini, tapi aku Kak cuma mau punya. ini. Aku mau, tapi uangku cuma 3.000. Aku nggak punya Nanti buat uang. kakak aja. Ya, kok kakak baik banget sih kasih aku 2. Kan aku cuma punya uang 3.000. Makasih ya kak, ini beneran kan? Makasih ya kak Chelsea. Ini deh uangnya. Nih. Ya, makasih ya kak Chelsea. Hari aku dapet. Sampai di sini dulu ya guys. Konser sepupunya saya. Dadah, muah. Jangan like, comment, dan subscribe. Jangan lupa ya guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah karena subscribe itu gratis. Dadah.